Pahit pagkapot, sir. Bangin ka makuan. Tama ba yan? Ay, nga pag-video natin, eh. Ay, sir. Ano? Ah, dito sa luyo? Oo, dito. Ito nga, kapila. Okay. Ah, malingkod ako? Oo, ito. Bislak na lang ko. Okay. Ah, kakaptan ko. Galit ka niyan. Ha? Galit ka niyan. Hindi ba dapat nakatayo ka habang ginagawa yan? Ano? Hindi ba dapat nakatayo ka? Sige, sige, sige. Ano una? Na. Hindi, ibig ko sabihin nakasugad ba? Yan. Yan. Tiil mo tiil, ha, baka maigo. Pakaritan. Gaano ka man? Oh, pakaritan. Madagmit ka dida banda. Ah, makuri kasi dito, no? Tada. Okay, ano may sulod? Hala, may anay iton. Anay or tubak? Tubak ba yan or anay? Nag-ano ka man? Ano yung hiniwa mo na yan? Ito. Like this. Like that? What is that for? What is that for? You have to slice this. Okay. And we have a stand here. Okay. Both side. Okay. And that was a feeding area. That's for the? For the chicken. Okay, very good. Yung kamot mo, kamot mo. Wag daw ura-urahin tunga, konti lang daw. Hindi daw tunga. Kumbaga, guti lang. Guti na, ano, konti, iya, kuan, level. Sulod na. Cluster by cluster naman ini. Pero hindi tunga, ibig ko sabihin, malaki yung para makuan it iya kuan. Tubig, halarom. Diri halarom gud. Kaya nga eh, wag mong kalahatiin para halarom. Kakalahatiin ito para kuan. Utiay lang ganito, otoy. Ma, sir, karoy ko sidngon, ganito lang. Para halarom ini nga bubutangan. Tama? Kasi kung kalahati, hindi, kasi kung kalahati, di guti lang, hindi siya sa lugod. Pero kung ini la, ini yung pinakabutanganan natin. Oh, like this. Ah, yan, like that, patingin. Yes, like that, sir. O, kamot ha, bangin maano. Pa-like this, like this ka pa. Tim kamot mano ha, sinisiring ko. Waray ito ti paralit. Ano na ro ba? Ano? Syungay, adi na la. Iton, iton nga kahoy. Iton. Oh, kakarita naman pala. You have an idea, sir, eh. Si Ka Gerard. Ayaw pagtunga, ha? Yung siriniring ko. Ito. Patingin ako. Tunga, eh. Diri, tunga. Okay. Pwede. Ano lang gagamitin na pagkuhan, pa-stand. Oo. Ang damo ini. Oo, sige. Isasarang tayo dito. Maglakad ito ng tira. Ah, sige. Okay. Good.